sa tuon tiragagsak mi sikat irey namin. Ti Basilica Menor ni San Juan Bautista ti Ili Abadok, awisan na kayo ang makipaset, iti inaldawa pa nakarambak, tinasantua na misa, kada alas 5 iti malem, babayan ti live streaming ti Facebook page, La Virgen Milagrosa di Badok Coronada. Ti kanayo na panagkikaisayo kada kami sa grapya niyo ti pamendisyon ti Dios, babayan ti paningibabayet ni La Virgen Milagrosa di Badok, ken ni San Juan Bautista. La Virgen Milagrosa di Badok, ikakaasin na kami. San Juan Bautista, ikakaasin na kami. Umay kayon, ket sa grapen ti grasya, nga ipay ti Diyos kada tayo amin, asangapan. Pinaglag tupay iti ragpo na Elizabeth ken Juan, kasamet jay ka na, magkasara na pag-asatan. Di kalman, ket nagbali na paset ti agdama, naliday man ken naragsak. Sublian ken warwaren tinaitanemen na kalman, babaen ti programa, taljap, iti napalabas sa kalman. Pakaistoryan tinapalabas iti intunggal maysa, amabalin na pakaadawan iti naibalitukan nga adal ti biag. Awisan da kay nga ruda makipaset iti programa, babaen tin kay panibingay tinagrupsa na kalman, ken pakasalitaan yu iti biag. Dito'y laing programa, taljap, iti napalabas sa kalman. Dito'y RPN, DCRL, Radyo Ronda Batak, 639 kHz. Mangyagan oras telas 2 hingga telas 3 ti malem, intunggal Sabado. Taljap, iti napalabas akalman.
Hello again, naimbag nga oras sa amin ang sangapada mga karonda. Nadanunan man ti programa tayo, talsya piti na palabas akarman. Mangigan dito RPN, DCRL, Radyo Ronda, Batak. Tunggal Sabado, nukastoy nga oras, kabayatan nga gininan na kayo, katakta ko na inayo tinumutibiyang Rod sa Dyan, ti programa tayo, talsya piti na palabas akalman. Kaduag ko mag-serve ti technical department ni Mark Tuliao. Kasama ten, ito yun ang mga pagayam nyo, Rod sa Dyan. Ito nung madamdamain, ito denggen, di surat ng patulod kada tayo ni pagayam to yung Placid. Iti Bacara, Ilocos Norte. Sa dinuman tayan nyo, dagiti ka barangayan tayo, diti syudad ti Batak, ti Barangay Baay. Kasama ten, dagiti avid followers tayo ti Facebook Live. Good afternoon, kini Sir Teofilo Vicente, dita Rome, Italy. Kasama ten, kini Bats Baby din sa Kayanan Ermitanyo, dita Barangay 13, Dolores, Paway, Ilocos Norte. Alawen, kasangwanan na ngayon tayo nga rod, kada to'y surat nga impatulod kada tayo ni Placid. Sagutan kay man ti mesa sunata para kada kayamin na sangapada. Ayan ito, iti ayakar mo. Okay. Sama. I-plaster mo man. Try as I may. Rewind. Okay. Yon. It's amazing how you can speak right to my heart. Without saying a word, you can light up the dark. Try as I may, I can never explain what I hear when you don't say a thing. The smile on your face lets me know that you need me. There's a truth in your eyes saying you'll never leave me. The touch of your hand says you'll catch me wherever I fall. Say it best when you say nothing at all. All day long I can hear people talking out loud. But when you hold me near, you drown out the crowd. Try as they may, they can never define what's been said between your heart and mine. The smile on your face lets me know that you need me. There's a truth in your eyes saying you'll never leave me. The touch of your hand says you'll catch me wherever I fall. You say it best
wherever I fall. You say it best when you say nothing at all. That smile on your face, the truth in your eyes, the touch of your hand lets me know that you need me. You say it best when you say nothing at all. You say it best when you say nothing at all. Bueno, papagayam, dadyang arot ti muna sunatang in sagot ko kadakayamin na sangapada, ti dato nga malem, ti programa tayo, taljapit inapalabas akalman. Alawen, gagayam ken nga kapsat, iti dato nga gundawain, ti nga ruden ibasa, ti pakasalitan, ngayon patulod kada tayo, ni pagayam tayo nga placid. Barbareng may lepas tayo, ta medyo ado dato'y surat na, at idog dato'y surat na. Kuna na to'y, Dear Manong Rod, naguyugoy man to'y riknak, amang yurit, ti pakasaritan ti tibiyag ko. Pakaseknan ni ayat. Adin tupulos may pusing iti panunot ko. Akayat kumet nga may paset, iti makalinglingay ken makaiburay adala programa. Taljap, iti napalabas akalman. Agsipod pa iti nakapimpintas apanayit ited mo ti biyag kadagiti amin ngay basbas sa masinurat. Amay patpatayab iti dato'y mapagwadan ng estasyon ti radyo. RPN, DCRL, Radyo Randa Batak. Ngem sakbay kading ikambiyag to'y addaan kinapudno asalaysay ko. Manong Rod. Iebkas ko man, tinempapuswa na kablaw ko kada kayo amin. Ditaken amin ngagdengdengeg. Itinembag ken nagasat ngal daw yun. Palubusan nakman Manong Rod, ta ipeksak dagitoy nasa ngan anek-ek ko. Nung naparaswag ko amay sa abulsek wenno tuleng. No kumanjak na paraburan iti saka, ima panunot ken rikna. Jak kumanam mo dagiti anag ti bihag. Jak kuman mailangaan ti nabursi amaris ti nakaparswaan. Saan kukuman nga marikna tinasamit ken napait. Jak kumamit ten marikna ti ragsak ken liday. Ngem nan anay ti panang parswa ti mga nakabalin na Diyos kaniyak. Ang mga
ken mangrik na ti kay papanan ti biyag, Manong Rod. When Manong Rod, no pay lisyak, when no liklikak kumaalagpen, dagiti nasamit ken napay na pasamak. Ang mga ron, itinakana aliday, adumet dagiti bambanag, amang idukit. Dagiti disu ken panawen akas kadagiti naumbing arasaas dagiti bulong ngap apirasen tinalamuyot apuloy. Dagiti arasaas dagiti daluyon iti taaw una dagiti kuriyat numanggapon akumutan ti sipnget ti nakaparswaan. Dagiti arakyak dagiti kikinamat at tumatayab no agsublin nga mapanagapon ti inumungda nga umok. Dagiti nangisit nga ulip nga mangkulkulap tinawada a langit. Dagiti agkiray-kiraya bitwen iti rabii akad dati bulan amang silsilnag tinakaparswaan. Dagiti dalan ken disu ang nakailagaan tis bubukel apasama. Dagiti dalan ken disu, dagiti kanta ken ayog nga patpatayab dato nga stasyon nang nangruna ti ayog nga isang bahay dato yung program. When Manong Rod, amin dagito isudat ti mangipalagip iti nakailumugan ti ragsak ken lidaya pasamak apon ita ti sagsagabaek asaem. Ngem-sakbay, nga pinda-pindaek nga ialnag Manong Rod. Dawatek man ti adu nga anus mo ken kastameten ti pamalubos mo. Taaramidek dato agundaway. Apang salaysayak iti subukel pasamak mi ken ni Mardita wen no Maridet. Datlaga nagan. Naga namang duaya kadagiti parswa kas kanya. Napinta sa naga nakasbet laeng iti nakaiparaburan na. When may saka Maridet anatalugadingan iti kita pintas. Kinapintas ang makakayaw ngemjak ammo. Idi adayta kinapintas. Ket mangumbibaw. Mangumbibaw ken mangyawawan met gayam. Kadagiti perswa ang makayawan. Sika Maridet, anang ted kaniyak ragsak. Ngaman yan, tapag kanitulaing ti inagaw dagiti saan nga ninamnama apagteng.
matik man ngarod, ti pamalubos mo, Maridet. Tay pangeg ko, ita kadagiti swamin ngagdengdengeg ti kinaulpit, ken kinamanang lilipot mo. Ket no dumdumngeg ka man kadagito akan ito. Iti dato yung programa. Sapay kumatasan nga masayir tarik nam. Ken san kumamit nga isuti pakababalawak. Wenta kayat ko nga ibutaktak ken iyikis ti kinamanang lilipot mo. Tabareng manlaing mapalaganan ken maalay-ayan to'y naidagelen a kasasaan. Jak amo no lunod to ti mariknam. Wen no panangay ay no maanusam to adinggen to'y sibubukela na pasamak kadata. Ket numan pan nakababalaw ken lunod ti mariknam. Amom kumamaritet nga agbat-batayak met iti kinapudno. Jak kumanlo ki Ben dagiti pasamak. Wenno saan kuman tamang teddalayang iti ladingit. Wen lipatak kuman tanalpasen ngem kasano malipatak. Ket nagbalindamet na paset ti biag ken kinatao. Wen nalpasen na pasamak. Ngem kanayon met adagito iti mang dududog tirik na ken panunot ko. Malagip mo ka di Maridet. Akalpasan nga magunod ko ti ayat mo. Insingasing ko identi pa nagkalaysata. Ngem idi yuman ko kaday di drakkel mo simupyat da. Saan ka di? Gaputan na bita pa idi nga nagayan-ayan. Wenno gapu nga tata may saklaing nga dipen ti daga. Tanagubsang da idiya nagkuna. Dadi sumango ka dagiti naganak ken ka ti kunada ka. Sumapul ka palang iti panggedam tapno danto pagsadagan nyo iti buklan nyo pamilya. Anya kumati palamot mo iti nakko ken dagiti agbalintong anak yo. Kasla na dapig ti pingping ko kadagiti ngayon balikas ta kaniyak Maridet. Nakasaksagit man, idi tinakem ko nga mawan tinabalinak asungbat. Nasakit man, kaniyak dadi pasamak. Ngem isumet ti mangkarkarit kaniyak ngagsapul iti panggedak.
Kapilitan nga rod nga nagturong kiti syudad ti Manila. Ket inayunan met dagiti gundaway ken nangrunay ti Dios. Tanabit ti panakasapul ko iti trabaho. Napalabas ti sumagmamanabulan, Maridet. Nupay narighat ti trabaho. Naragsakak, tagsasanulot ta dagiti surat mo. Nga di pa naglabas pa dagiti aldaw ken bulan. Bimayaten ti panakaawat ko ti surat mo. Agingga nga jak payan makaawat ti subalit dagiti surat ko. Impapan ko idiya di mo masangot ti agsurat, Maridet. Ngem nagbidutak ti mesang aldaw. Namuha kiti simbang peta kasinsin ko. Ang magikallaysa ka ni sa balik at may sa kanupay hawayano anabaknang ti mga sawakin ka. RBN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZRL Batak, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time, alas 2:36. Itultuloy tayo ti surat ni Placid. Dato'y pakasaritan na. Kalpasan nga nadamag na nga dato'y girlfriend na ket makiasawan. Agsubligam to, kalpasan lang ti sumagmamuna pamalagip manipod technical studio. Hi, Factor! Iontech Digital Corporation. Alisto can clear tiladawan, the outcome na, pogi when no sexy. Di danto maartapan iti digital printing ang ma-develop iti High Factor Iontech Digital Corporation. Siyempre, nalaka, latest edition pa ito sa renda nga equipment. Agawat dakas iti reproduce, repair printing, MP3 application download, picture editing, rush ID picture, local can for abroad. Mabalinyo nga orayen. Agawat dapat iti tarpaulin printing, iti anyaman na design akayan nyo. Aglako da ti picture frames, USB, SIM cards, can memory cards. Ag-repair, yan aglako da, amin aklas iti cellphone, iPad, ken laptop. Masarakan iti High Factor Iontech Digital Corporation. Amyanan ti Ricarte Park, Kingsland Building, City of Batak. Call up telephone number 792-3444 or cellphone number 0925-3589-531. Hi, Factor! Iontech Digital Corporation. Marami nang natulungan at namangha sa galing at bisa ng iBerry. Ako si Jean Banaag, 41 taong gulang. Ako ay nagtrabaho sa ibang bansa. Ay naranasan ko yung customer ay naayaw magpagawa sa akin dahil nakita ako'y nakasalamin. Hindi magtiwala. Pag wala naman salamin, ang problema sa akin, masakit ang ulo ko. Hanggang sa makausap ko yung aking tiyahin, itry ko daw yung iBerry. Ngayon, ay nung aking masubukan niyaan, ay talagang malaking ipinagbago. Kahit ako hindi na magsalamin, ay hindi na nasakit ang ulo ko. Kaya ako yung nagpapasalamat diyan sa iBerry at napakahusay. Mabibili sa Mercury Drugstore at sa inyong mga suking butika. Kung ikaw ay may problema sa mata, gaya ng katarata, glaucoma, paglabo ng paningin dahil sa diabetes, pamumula, pterygium, astigmatism, pagluluha, ang iBerry ang gamot para sa inyo. Ang aking mata po, may mga lumalabas-labas po ng mga itim sa aking mata. Namumula po ang aking mga mata pareho. Pero mula nung gumamit ako ng iBerry, nawala po yung mga itim-itim at pagpupula ng aking mata. Tapos po, nakakapag-drive na ako ng maigi dahil na ang aking mata ay luminaw. Salamat po sa iBerry, luminaw po ang aking mata. Ang iBerry ay mabibili sa Mercury Drug at sa mga suking butika sa inyong lugar. Talagang paalala, ang iBerry ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit.
May hypertension ka, diabetes, asthma, kidney, liver problem, lagnat, ubog, sipon, psoriasis, cancer, at marami pang sakit? Dohanicibibus, Charabuni, Charabuni. Nagka-COVID ka? Ito ang inumin mo. Dohanicibibus, Charabuni, Charabuni. Mas kailangang inumin mo ito kung ayaw mong magka-COVID. Dohanicibibus, Charabuni, Charabuni. Ang produkto na ito ay may triad benefits like probiotics, prebiotics, and enzyme through fermentation process. Dohanicibibus, Charabuni, Charabuni. Ang nutrients ay galing sa mga prutas, herbs at gulay. Dohanicibibus, Charabuni, Charabuni. Multi-awarded national and international. Dohanicibibus, Charabuni, Charabuni. Tested na ito. May CPR ng FDA, halal certified, and DOST assisted project. Dohanicibibus, Charabuni, Charabuni. Available sa lahat ng DSAP members drugstore in Ilocos Norte, MGT Health and Wellness branches, at Temco branches. Dohanicibibus, Charabuni, Charabuni. Health is wealth. We deliver nationwide. Para sa karagdagang impormasyon, mag-text o tumawag sa 0915-499-3377 o kaya 0949-737-8930. Dohanicibibus, Charabuni, Charabuni. Tidara, ket nakapatpatay unay para iti may sa atao, nga iso iti agtartaray iti or-orat tayo, nga isumet ti silpo ti biag tayo. Ngarud gagayem ken kabsat, ti grupo ti kumakanta iti RPN DSRL Radio Ronda Batak, babaen ti The Mega Mix Singers, ken kagidaneten ti may kasangapulo ket pito atawen nga innapanang selebrar, iti innapanag kasangay. Ket mangisayengkat iti bloodletting activity, wenno tinaawagan silpo ti biag. Ken mangipaay iti libre a reading classes, babaen ti panarabay, ti estasyon tayo, RPN DSRL Radio Ronda Batak. Babaen iti itoy, maawis kayo apumi nga kakailyan, iti umayon to panidunar iti dara. Ken dagiti mayat nga may payan ti libre a reading classes, ama isang kata mismo, into no Oktobre 31 iti agdamanga bulan, aldaw ti Sabado. Iti mismo a compound ti estasyon tayo, ama Saragan, iti Pawelik Road, Barangay 13, Baay, City of Batak. Silpo ti biag, a bloodletting activity ti estasyon tayo. Silpo ti biag, maawis kayo mo may agdunar ti dara. Silpo ti biag. Ti Silpo ti Biag program ket idandanon kada kayo dagiti sumaganad. Mr. and Mrs. Rene and Loida Taroma, Maui, Hawaii, USA. Mr. Eddie Mar Cristobal, Curimao, Ilocos Norte. Honorable Rosalia Dupagen, Municipal Mayor, Adams, Ilocos Norte. Mr. Ray Villanueva, California, USA. Mr. and Mrs. Arnold and Ferry Aligado, Honolulu, Hawaii, USA. Mr. and Mrs. Romeo and Ofelia Orsino, USA. Mr. Winston Macalma, California, USA. Mr. and Mrs. Sammy and Miriam Manglalan, California, USA. Mr. and Mrs. Manolito Orsino, England, United Kingdom. And Mr. Wilson Tahilan, Honolulu, Hawaii, USA. Diyos unay ti agmina. Tikal man, ket nagbali na paset ti agdama, naliday man ken naragsak. Sublian ken warwaren tinaitaneme na kalman, babaen ti programa. Taljap, iti napalabas sa kalman. Pakaistoryan tinapalabas iti tunggal maysa. Amabalin na pakaadawan iti naibalitukan nga adal ti biag. Awisan da kay ngarud da makipaset iti programa. Babaen tin kay panibingay tinagrupsa na kalman. Ken pakasalitaan yu iti biag. Dito'y laing programa,
taljap, itinapalabas sa kalman. Dito'y RPN, DCRL, Radyo Ronda Batak, 639 kHz. Mangyagan oras de las 2 hingga de las 3 ti malem, intunggal Sabado. Taljap, itinapalabas a kalman. Bueno, papagayam, datayo na ti may kadwa at 30 minutos ti programa tayo taljap itinapalabas sa kalman. Kablawan teman ni Auntie Miriam Rigunan Manglalan ken ni Uncle Sammy Manglalan dita California, San Diego, California, USA. Kumusta kayo, Auntie Miriam ken Uncle Sammy? Happy watching po. Okay? Gano'n yung rituloy, ti pakasaritan ni Placid. Anyang ata ti mapasamak, kadatoy nobya na, nga madamag na metten nga makikasar, iti may sa ahawayano alakay. Uso ka nga mindetaket. Tengor dituloy nga ibasa ti pakasaritan, ni pagayam tayo nga Placid. Manong Rod, sagit tinakem ken danag tinarignak. Idi ta madamag ko nga makiasawan ni Marideth. Idi may nga huayano nga nabaknan. Ang angaw ti panangipapan ko. Takasano ko mang may turednak nga liputan ket nagkinari kami met ken patay. Ti dusag ti manglabsing ti sinapataan mi akal. Ngem kasladinak pagtalnayan ti panunod ko, iso akapilitan nga nagawidak. Ajak payan nagpagpakada ti mangimatmaton iti pagtrabaho. Kaya't pulaeng nga mapaneknekan no pudno wenno saan ti naipadamag kanya. Apan nakikadlay sam Marideth iti sabay. Ketan yan asid daw ko iti dumano nakiti kalapaw mi Marideth. Ta iti daytangal daw isumet edin ti panaglantip dagiti pusi. Kinapudno gayam dagiti ubaw apan ang ipapan ko. Kaya't ko idin to kumetel iti biyag gapo ti madat nga kapasamak. When Marideth, tanay tured nakman na binahaybayan. Narasi kagayam tintalek mo nga ayat kanya. Anihan na kinaulpit mo, Marideth. Nasayam dagito balikas ni panakapaay. An nasaum ka dagiti tig-ger-ger bibig ko. Ket kasla nagtupak ti si bubukela lubong ken kasla rinibo akampilan ti nairusod iti barukog ko. Nang nangruna di malingag ko dagiti may patpataya basunata apang kasar. Ngagapo iti pagtengan niyo. Nagsibo pa iti darak. Idi matanawak ti lalabasyo ti batog ti kalapaw mi. Kaya di masirayak ti nakatangtangig alangham.
Di ka man pulos intang gurat, ti ka kasimron ko itana rupa. Nga idi nasakit, tinakem mo no makalabas ka adi pulos tumalihaw. Nadegdegan pa Maridet, ti panagkubwar ti agburburek adarak. Idi mangeg ko ti kaslamang lalais agarakgak awanerwer ti kotse ang nagluganan niyo. Kaya't kaidin, agudasan, tanya pa ti mamaay ken serserbik a parso. Ngemi robot ko ti panggep ko na igawid nak. Dagiti man nakaawat na naganak katiyak. Inapungol nak, tinadungo ken nagluluwa nga inak, ken nagdanggay dagiti anug-ug ni. When Maridet, aniya na sakit tiriknak, kasla madududog to'y pusok. When tadi ka man imparipirip, tipan nakikalay sa miti sa bali. Aniyan na nagkasang. Anya na nagkasang ti sagsagabaek, apuon ti di pa nakaabad ti luwang nga garubos. Gapo nga tatadamog ti mapaay, manong rod. Wenno gapo nga ta, ti panaglabsing mo ti karim nga awan na inkalintigan wenno sana rason, no apay nga naiturednak aliniputa. Ket nagbalindag iti aldaw akaslakla at dangag katang-katang itinalawa ken nadawel at tao. Malagip mo ka di Maridet. Dedi na alibuyong amalem apan nakasangal ti binukel tangayat. At datay di tituktok ti turod iti lauden ti kalapaw mi. Nagkaabay tamang buybuya ti lilennek ti diunay makasirip nga init. Ken maragsakan amang kitkita kadagiti agapo na tumatayang. Sinaludsod ko idi no napudno metlaeng ti ayat mo kaniya. Sinungbatan nakket kinunam nga oray marga iton titurod amang sususuon kadata si titebker tu palaeng titimbuyog nga ayat ta. Jack nagawidan iti idi dagiti timawaw abibig ko ket inyarakop ko dagiti tegtigerger ken maulaw wenno mailiw unay takyag ko. Ang nangawid ken nangarakop ken kay tinapnon dungo ken panangipateg. Ket imaldit ko detoy nabara nga agek kadagiti narungpi ken agarimas sa bibig mo. Anyan apan panakalapunos ta itiragsak. Nagragsakta kadagidi kanito Maridet. Oray tala nga nagtunglab, idi ka makapagsina dagiti bibig. Kalpasan na, nagsadag ka ti barokong ko ket pinulusam dagiti naong bing asagbe. When nagsangit ka Maridet, Jack amo no apay.
ngem binayan ka nga nang ibulos kadagiti ruang. Jagmet amo idi no apay ang makumutan niya na mamimpinsan tagpakpakadan nga init. Kadagiti nangisit ken nabengbeng nga ulep. Awampay idin dagiti tumatayab nga kikinamat iti lawan. Ngem dagitoy man gayam ti partaan da maridet. Nagbuteng daan ang saksi dubaw nga ayat mo. Tadagidi akarim di man tinungpal. Anyan nga ulpit mo maridet. Napurar ka man iti sileng ti pirak. Nakiasawa ka man ti duuga na huwayano nga ison tinangisukatam kaniyak. Malagip mo maridet. Iti mesa malem aparag tugtugaw ta ti sinangal tatugaw. Iti sirok ti akasya. Agdengdenghig ta idi. Iti pagayat ta programa ti radyo. Naibasa idi ti mesa surat na nakaisalaysayan ti pananglipot ti babae ti kayanayat. Sinaludsud ko idi ken ka. Amangan no kastakan tumetket di biyag ko. At idengdenggen ta sa laysay tiket ko asawen insang batmen. Iti kaano manayat ko, jak tupulos marami dagsipod tayo eten kaunay. Weni patpateg kamet, nintulaeng patay ti makabalin na mamagsin na kadata. Nakadwaya tagidi balikas mo. Maridet. Kasla tinagpulutan dagiti insaw-sawang mo dapot kinasangit mo. Ngem sa dinno ayuyang itan tinakaisad-sadang da. Anya nakasang tinaramid mo kaniyak maridet. When nagtalgeda ken ka, nga maniya tin supapak mo. Aniya tin subad mo. Itinapod mo unay ngayat ko. Nagkaruutanin day di danak, ako mamang ti balayo. Nang laylayan dagi di masetas apag purpurusak iti sabong nga isagot ko ken ka. Basit a paraiso day ta iti panangnagnagan mo ta nakapimpintas idi ti buyan. Ngamitan ammom day di pimaraiso a pintas na ta binaliwanen ti panawen. Kaya mukmet una itan nga awanandan iti kay papanan. Awanandan ti kay papanan ken ka ta pinaglupusen dagiti nadagsa na pasamak iti ayat. Naserraan met tende di ruangan iti nagbaitan ti balayo ken ti kalapaw. Nagbalinan nga narukbos dagiti mulata akaya nga anaimontar itag sumbangir ti akikid itan adara. Wen masansan idi nga data ditoy tamay ayo ta ti panang tagibi kadagitoy amula. Ngem anya itan tinagbanagan na. Nagbalinda aminen ang makadadael iti matang ken awananen ti pateg ken kay pananan. Uray pahay da dinatibker aturod ang nakaalupan ti ayan ayata.
marigay. Maridet ngem nagtubuanan tinapuskul abakawit. Adua abang bangsit ken kinayametanen tinapuskul nga lanot ti sabawil. Nakalalas itan tibuyan na maridet. Aginod metten dagiti tugaw iti sirok ti rurugen nga akasya ti arubayan. Amasansan nga mang taptapaya kadata kabayatan ti panaglinlin na ilota. Pagtugtugawan ken pagparpariiran ta no agdengeg ta kadagiti makalinglingay a programa ti radyo. Nangruna dato a programa. Taljapi tinapalabas sa kalman. Dadi tawa apag sinsinirpatan ta no agtantanaw ka iti tawayo. Masansan ang nakarikepen maridet. Ket no pa'y ilukat ni nanang mo no daduma saan kun nga tarigagayan pa'y ti umamingaw. Tamok nga mga palagip dalhayang kanyak. Tinadagsen. Ken nakasang pasama kiti biyag ko nang nangruna kinaya. Jaklat ta magawidan ti panagted-ted dagiti luluwak. No pa'y kasta maridet. Awan lunudan nga mariknak. No pa'y adalat ta sa nga umuk-ukuuk dito'y barukong. Manong Rod, dahito yan panagngudwan when nungodo tinanong mo asurat ko. Sapay ko taniya po Diyos tagnayon ken ka. Kada kami ngagdengdengeg iti dato'y makalinglingay a programa. Taljapi tinapalabas sa kalman. Yebkas ko nga Rod tinapalaos sa panagyaman ko. Iti nabuslon nga anos mo anang ibasa ti surat ko. God bless you all and more power. Tuyagyaman Placid iti Bakara Ilocos na. Alawen, gagayem kinikabsat da diyang arot ti nagmuduan ti atintog nga surat ni Placid iti Bakara Ilocos Norte. Hindi ka nag-iisa Placid. Nakadado dagiti amamuta yung akastoy. So ano daduma haantay met nga mababalaw ti kabayan. Nang nangruna no addamet ti ambisyon dang rumang ay. At ti pamati dakit no inkadjay Hawaii kasla umungar ti panagbiag mo. Ngem di dalang amu di tay lang amu met trigat ngem pudpud no met. Nga dagiti Hawaiano isudat ti naungar ti panagbiag dagiti kabagyan na dito Pilipinas. Sang kadi di ngamin anti Miriam Rigonan Manglalan dito San Diego, California. Natural, tinagtagibasit da ha, dagito'y parents, dato'y babae. Tawang met pagtrabahwam, nakurapay kayo met laeng. Kat nuwang pa'y nakurapay damet, kita damet ti ambisyon damet nga rumang ay. So nga tida kakayat. Yeah.
Idi nakatumbong dat ti Hawaiano nga nakasirpat iti anak da pinagkalay sa daidan. Siguro that time met ambition da ket matawing dan tumet dagitoy parents. Di ngamin alahaan time met nga ibaga nga agraraman dagitoy ngem more often than not dagiti kakastoy nga manggrab kadatoy nga opportunity ket dagiti talaga nga kayat na met ti bumaknang. Isakripisyo dati ayat ragsak dayaw natural ti kuna dagitay tattao aglalalo no duduugang nga lakay makiasawa tay na ubing ay sigurado kuna dagitay kabagyan na dati lalaki agambisyon nga umay haway deta sigurado kwarta laeng ti kayat deta nga babae pagan ano na kumamet ti lakay no hanga jela kwarta na kasyay. Talagamet ngamin nga kasta po, maditay masaksaktan, which is true. Nakatado dagitay apaman nga makadanon sa Hawaii, United States of America, tay lakay idiborsyo danton, at naalanat kay kayatnan, naka green carden, naka citizenen, o ananuan nanto pa tay lakay, agsapul tumeten ada tay mangted kenkwana ti, naindagaan, nainlubungan na ragsak. Iso nga, dayaw ko nag-isakripisyo na tayo ragsak da. Do you think nga mamati ka nga ati intention na dagito nga makiasawa ka dagito lalakay. Usually ngamin ket babay ti kastoy Mamano di bakit nga masawat na ubing nga Pilipino. Yeah. Kasta nga talaga ti biyag, alakit anong sam, kabsat ko nga placid, siguro naka-move on kami tatan. Yeah? Naka-move on kami ten. Ano dati patokarekon nga isagot ko kano kin ni placid. Well, deto. Okay. So, ladingit me po nanti na badi pa nga oras. Thank you very much, Placid. Iti panagsurat mo. Iti detoy nga malem iti programa tayo taljap iti napalabas sa Kalman. Kaya iti nagan ni Mark Tuliao. Kasama ten tinumutibiyang Rod sa dyan agyaman tingkay panagdengeg. At tumaten ti sunata nga isagot ko pangrekep bilang musikal. Padanon maten ti Timek ken kultura ti Kailukuan. Old song. Matayo taljap iti napalabas. Sunata Kailukuan. Ya masurutan datoy. Agaramit kaya ito playlist yung amin. Dito yung sunata, pumakada kami mit 10. Kakalian, thank you very much. Candles burning, glasses are chilled, and soon she'll be by. Hope and pray she'll say that she's willing to give another try, and though these plans are made don't melt the lady's heart, I'll put on the old 45.
Maybe the old songs will bring back the old times and make her want to stay. Oh, it's been too long without seeing her face light up. When I come home, been too many hours I've wasted staring at the phone. Oh, sweet songs I can't run, bring them back to me. I'm tired of listening alone. Baby, the old songs will bring back the old times. Maybe the old lines will sound blue. Maybe she'll lay her head on my shoulder, and maybe old feelings will come through. Maybe we'll start to cry and wonder why we ever walked away. Maybe the old songs will bring back the old times and make her wanna stay. Old time and make her wanna stay. Oh, baby, and make her wanna stay. BN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZRL Batak, member kapisanan ng mga broadcaster na